Ya, alih-alih. Adi menang deh. Gotong potong sinader makuta. Ingger-ingger kabelinggir. I Kedis Manggis matinggah di kayu manis, suaranyané goas-gois, sabilang peteng abelinggis. I Kambing ia milu ngeling, maguyang gelalang geliling, tau tekén basangé, sajalan tunggang-tungging. Tukang kambing ngeling. Ini wau tukang gambel luar biasa, cek. Sakadi penabuh uli Gianyar niki. Tepuk tangan ring penabuh duéné. Bisa rawuh niki. Bisa rawuh. Apa ke langsung dia ngomong? Oh, kénten. Celebek makan kedondong. Tepuk tangan dong. Wih, niki wau penonton wénten 5000 niki. Wih. Tumbén tiang ayah niki ring Désa Blancang. Wih, semangatnya luar biasa. Tepuk tangan ring Désa Blancang. Sami-sami. Sadurung titiang matur matur, kaping ajeng, titiang matur suksma ring Ida Sesuunan sané malinggih ring ajeng. Lédang Ida ngicénin titiang ayah riki. Kaping kalih ring dané jero mangku sané suciang titiang. Punika taler ring dané jero bendésa. Taler ring Bapak Kadus, ring prajuru sami pecalang sané banget wangiang titiang. Punika ring penonton sareng sami, suksma banget titiang ngicén galah puniki gayah, enten. Hei, cek, ngon tiang temen nepukin gitu. Pura luar biasa. Hei, napi mawinan tiang ayah niki, enten. Niki tiang ngelah niki timpal niki teloné gitu. Sané mawastu Komang Leber gitu. Komang Leber. Yén apa jeg bodoh mau iki ada orang yang lewat telepon ya. Yang ngayah, ngayah, ngayah. Pang tabur di Désa Blancang. Ngayah kéngkén dong, ngayah bebayah apa sih gitu. Nah, tiang sing aturang gitu. Kalau tiang sing kenal kan orang gitu. Mangkin sapuniki dumun, duaning niki asiki bati dumun ring Ida sesuunan sané wénten ring ajeng. Dumugi titiang pikalih semeton sareng sami lédang Ida Betara ngicénin keselamatan karahayuan ring iraga sareng sami maduluran antuk nguncarang panganjali madruéné. Om Swastiastu. Niki berarti muslim ya? Muslim, muslim, muslim nggih. Yén wénten semeton nguncarang Om Swastiastu nggih. Napi malih mangkin sampun ganteng-ganteng. Kajang niki ganteng-ganteng termasuk mangkin sumringah. Niki semangat ring pura. Yén wénten semeton nguncarang Om Swastiastu sarengin. Oh, yén wénten ngroko, entungang dumun rokoné. Yén wénten ngajak panak, entungang panaké. Genahang dumun. Oh, yén wénten ngurut tunangan, lébang dumun tunangané. Ah, malih jebos. Sira kanca kayun nguncarang Om Swastiastu, paéngkal sugih ané wénten driki, nggih. Oh, ini lebih besar. Om Swastiastu. Om Swastiastu. Ternyata udah demen sugih. Ya, yang sing buka kayaknya nang sugih. Tapi di belanja memang sugih-sugih sareng sami nggih. Makanya mangkin mrasidang mangkin karya niki. Nah, karya napi kan? Ngental nggih. Ngental nggih. Nah, niki itu dane, itu dane kali dia paling pernah gelade ya. Karya napi rasanya, Pak? Ngental nggih. Nggih, ngental nggih. Dumugi Ida Dané riki ring Lancang sami slamet rahayu kecén rejeki. Sampun wénten duang minggu, pacang wau nikah ring Jero Ganesha. Oh, Ida Dané. Patut semangat. Dan wénten kadi niki, keliling yang boleh ngayat niki. Wih, luar biasa niki, penyangga niki, kita tepuk tangan niki, Desa Belajar malih. Arukan niki, kita niki ya pun, niki kalau pakaman lebar, ampun nyemput niki ring depan. Wih, atuang tiang mriki, yang mangkin ke atuang muspa, wih, onden benah tiang negak, wénten nempen wédang. Wénten kira-kira sareng kalih matang wédang, gitu. Wih, cepat saja pelayanannya. Padahal pas cepat ya, dan tiang onden man ngopi, bin ambil gelasnya, gitu. Yang tampil tunggu ngono ya, Pak. Kira berdesa aja lah, gitu. Mangkin tiang berpatut dumun niki. Dumun ingetang pisan niki. Ke Sidemen meli ceki, ke Belanda meli betutu rasanya enak. Tiang demen ngayah mriki wénten janda madan Putu Kenak, ento. Ijo Putu Kenak niki nang majanji dia. Wénten ya? Itu orang niki dia. Wénten Putu Kenak ya? Pak pocol yang majanji nulis tuni beli beli ngalis lidah sikat rumah tiang ya. Wénten ya? Di samping itu kan, yang heran ring niki Keramus Gong, semangatnya luar biasa. Polih tiang mriki sekitar 2 minggu ya. Wih, niki, nah, lingsir niki sebagai contoh niki. Lingsir kadi sapuniki semangatnya luar biasa. Tepuk tangan ring lingsir kadi niki. Makanya mangkin alit-alit sané wénten niki perlu niki tiru. Pang ten ilang niki kesenian Bali nih. Perlu niki ajegang seni budaya Bali nih. Oh, niki lingsir niki, niki malih tios-tiosan niki. Ih, luar biasa niki, niki mau perlu ditiru dan digugu kan. Oh, di samping itu sekarang gongé kan, wénten mungkin di kapal. Oh, akéh mau waktu dolar niki, jadi ini waktu dolar. Tukang beduk misalnya niki. Ah. Gitu. Ah, mangké sapuniki dumun. Ya, mungkin bercerita, dan niki, napi rasan Pak Komang Lén, bisnis mobil, yang dalam bisnis kecil-kecilan mendagang motor gitu. Waktu dibi dia boleh ngadeg motor di ring Gianyar gitu. Oh. Ada yang beli penabuh ke Gianyar di Pongotan ada kan payu. Apa tiang ke Gianyar? Payu motor tiang di Gianyar gitu. Duaning payu motor tiang. Mulai tiang numpang dika kan. Wénten bis lewat dika Buleleng Denpasar gitu. Stop tiang, stop, stop, Pak, tiang milu numpang. Begitu. Wénten nak cewek jegég saja. Tadi niki, kami ngajak anak cenik gitu. Tiang bingung karena tiang ngajak dua di mobil, ah, bosak gak ini. Gede-gede dengan dia. Eh, cewek cantik, lihatlah diriku. Aku cinta kepada dirimu, sayang. Maruk itu uyut di budi nika. Bapak sida ngunduk main gedeng-gedeng panak tiang bangun nih lah. Ngeling panak ibuné. Ai, Wih, nenging ibuné. Ulian bapak sadar tiang bangun ya. Mbok kéné kan ngeling di mana ibuné. Kéngkén carané pang menep. Cok, cok pakai ada dan mikir. Cok buka baju, beli. Ples, gitu. Wih, nyawa-nyawa naon, belegoné gedé. Wih, yan tolih, dua masané. Yan tan tolih, dot. Wah, mani-mani dia kéto, mangkin ba jeg menep. Oh, yang dia sepi pasti patuh jelas cara tiang itu. Oh, di samping itu nih, nah. Ngoton dia masyarakat dikir ring Désa Belancan nih, nah. Alit-alit, truna-truna, lingsir-lingsir, kayun niki nonton sané maksud kesenian Bali. Berarti tokoh-tokoh masyarakat yang ada di Désa Belancan, Belancan niki sukses membina anak-anak niki. Tepuk tangan ring tokoh-tokoh ini. Yan tiang tan ja sapunapi deh, nah. Ngelah panak jumah nih, nah. Jak pragat main game deh. Oh, cek itu dua ya semangat bangun pakai nari jat dene. Oh. Semangat luas. Sanjo mara teguh. Cek enten jamané mangkin niki enten ya? Enten, enten ya? Enten, enten ya? Oh, kadang tiang enten bakal kita urusan. Semang-semangan dong udah kami berangkat main game. Cek sing di rumah bapak nih megai. Makanya tiang berpesan, khususnya anak-anak yang ada di sini. Amongkén ja liu dé ngelah jasa, amongkén ja liu tegah nih masuk, jangan pernah berani sama orang tua. Hormatilah orang tuamu. Niku ten men-support, bagaimana cara niki? Biasanya kan niku mendidik niku. Oh, di samping itu nih, tiang ngelah di bajang. Magaé di Bandung nih. Wih, payasnya aing cara lagu Bandung, tidak kalem. Mangkin mulai lewat boy ke pura wih. Pakaian cara lagu Bandung, aing baju lengan pendek, baju barak. Oh, bawangnya gading. Makanya mangkin jalan ke pura punapi. Akéhan mencari sensasi. Pangena ayo kaya, pangena ayo sugih. Makanya orang pintar mengatakan, jangan malu terlihat miskin, malulah ketika kita berpura-pura kaya. Teman-teman, woi, kecewa nih. Kita masuk lagi kita nih. Oke, satu dikit, teman. Dia akan memberikan hadiah untuk anak-anaknya. Ini kita bawa uang sampai 200 ribu. Yang tahu menjawab 10 kali 10 ke depan, ya. Ayo ke depan. Ini ada uang. Nah, ini ada hadiah 10 ribu, 5 ribu, 50 ribu, 100 ribu. Ya, ayo, Mas. Ayo, ayo. Ayo, masuk TV. Ya, ini ada, ada, nah, ada kameranya. Nah, ayo, ayo. Maju. Ayo, lagi, lagi, lagi. Ayo. Ini bisa jawab. Maju, ya. Maju, Bes. 10 kali 10. Ayo. Ayo, ayo. Lima orang, lima orang. Maju, ayo. Ayo, ayo. Kenapa nih dia, ya? Sudah. Ini kan, ini kan. Ini ada adik, Gus. Kentut. Ini ada deh. Ada Aditya. Ini ada nih. Wayan Bima ada. Ya. Bimantara. Bimantara. Ini ada nih pelek gede. Jadi Wiryatama. Ini ada nih. Wayan Mertasedana. Wayan Mertasedana. Ini ada nih. Wayan Surya Wijaya. Yang Surya panas sih. Wayan Surya. Surya. Ada ngomong nih. Ini yang ada nih. Nengah Dwi di Saputra. Ih, kena Dwi gitu. Nah. Ini ada. Nengah Agus Mahendra. Agus benar. Nih, nih, Bang. Ini kurang hadiah beli udah. Abang nyanyi limang tali beli nah. Nah. Udah 10 kali 10, Gus. 100. Bang, limang. Mangkin penonton sampunang ngicén jawaban nggih. Yang penting sih ini nggak beda nggih. 5.000. Bilang apa? Makasih. Pinter. Kantong, Lek. Ini masih aku tali nih. Jadi, ini lima tali nih. Nah. Nah, ya, ya, ya. Lima kurang tujuh berapa? Lima kurang tujuh, dua. 5 kurang 7 berapa? Ini berapa? Ini berapa? 5 kurang 7. 4. Bisa, ini udah. Dia udah lengah deh. Dia lima, dia lima, lima, dia lima, dia. Empat yang benar, bah, salah itu petugas. Empat yang benar ya. Kan lima kurang dia empat. Baru nyawa. Nah. Ya, ya. Iya, itu apa ada nih? Masaut deh, sing dadi kéto. Betul sih. Nih, nih, nih. Dan yang itu apa ada nih? Lihat nih, yang lain. Selepan. Ini udah apa tadi? Dan yang itu. Ini ada? Nah, lewat. Blok-blok ini. Ini ada. Apa udah? Champion itu? Enggak mau sih. Ini bisa mandi di mana? Dan dia nih, ada. Oh, betul. Nah. Dan yang itu, ini, Ben, nah. Yan pitiké layah, kénkén munyiné. Oh, kan layah pitiké dan melekat tiga munyiné. Gimana dia? Munyin pitik kan layah, bahasa kénkén munyin dia. Mana mau bang dikiak-kiak? Ini kertas dan kemudian. Ini ada gambaran kan? Ini aja tunjuk ke jalannya. Ini kalau ada gambaran kedis. Kedis kukur apa dara? Nah, ini lu bang, ini lu bang. Kedis kukur apa dara? Ini, ya. Kukur dara. Jagung. Kedis kukur apa dara? Jagung, kan? Ya. Ya, betul. Betul lagi. Ya. Tadi ya. Ada apa di bekepehan ini? Ya, ada, Man. Ada. Apa jawabannya? 11 dikali 5 berapa? Sing, teman. Ini, Bang. Tadi bukan. 55. 55. 100, cepetan. Polos modal di mana? Alih bina. Alih bina sekali dah. Ibu Megawati, tadi dadi apa ya? Tadi dadi apa, Bang? Jangan ngelong ini deh. Tadi dadi apa ya? Itu punya ganca nih. Sini, Bang. Kemarin kan dadi presiden dan kan. Kudang kilo berat nih. 80. 80. Ini kuda tadi apa? 75. Nah, ini kuda. 79. Nah, ini kuda. 70. 70 kilo nih. Ini kuda. 90. 90. Ini kuda. Ané beneh sing itu 91, itu man ke Jakarta nanti. Boleh aja. Ini lu lihat. Ya nih, Ben. Ini sing tahu. Ini tahu aja gua kuat. Sing tadi ini bodoh sing mang pipis. Aku dok madan sasur. Kau tahu aja dua. Baik dong, ya, baik batas. Jadi ada nanya. Nanya, nanya, nanya. Aku dok madan setiman. Waduh, dua. Ini, ini, ini. Ini pantun. Ini bawa, yang mana? Ibu mana? Wah, budak ya. Jadi, ya, apa ini? Iya, ini lah. Gunung terbesar di Bali. Ayo, gede, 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 gede. Gunung terbesar di Bali. Gunung. Gunung. Gunung terbesar di Bali kan Gunung Agung. Nah, berapa kilo beratnya? Nah. 500 ton, ini benar? Ton. Betul, ini benar? 12 ton. Nah, ini benar? 14 ton. Ini benar? 500 ton. Ini benar? 4 ton. Ini benar? Ané beneh berjuta-juta ton, ton. Nah, jadi satu tanya. Diam. Yang ketiga, yang ketiga. Berapa jumlah penonton yang ada di sini? Nah. Ini mana, ini mana? Udah. 150. Ini udah. Ada banyak. Ini jangan ada banyak, ya. Ada banyak itu. Nah. Ini kita sing dadi orang kita nah harus yang siu, yang ulang kali, yang gasik. Ini kita siu. Kita siu deh nih, kita, kita. Ini kita. Pokoknya ada liu. Ada sih, kan ini ada yang usah, ada yang aku bisa gitu. Ini udah 1.200, ini udah. 300. Ini udah. Ini udah 1.600, sing ada makadang. Mangké sampai dikit dulu, nggih. Jadi kan ampun boleh ngayah ke depan, suksma, nggih. Silakan ke tempatnya, nggih. Sekarang. Oh, mangkin yang puniki ring Sobo, nggih. Niki wénten mangkin pelawak uli Buleleng. Mangkin tabuhné mangda tengah nih, mangkin tabuhné niki jawab puniki. Tengah sana cek nih, nggih. Tong polih ayah uli Buleleng nggih. Nonton bang, nah, datang ayah. Ayo. Cek nih, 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 nih. Yuk, ada dia, Bang. Tengah. Di tengah, saudara. Dek, dinian mi, Dek, masih damuhan, Dek. Mama. Dek. Ayo, pelawak dari Buleleng. Ayo, pelawak. Oh, dari Buleleng, Buleleng, Buleleng. Besar, Ibu, besar. Ayo, Om Swastiastu. Mené, cang macai, lu kan cai sih, no. Macai uli dija, né? Ya, uli Buleleng. Buleleng? Nggih. Adi kéto uli Buleleng. Iya. Bekelo ngoyong di Bangli. Oh, di Bangli. Rumah sakit jiwa ya, Maya. Pantes nyawan. Mun jani nyén ngorin cai mai kéto kan malu. Niki ulian tiang. Oh, jangan ngomong halus tadi. Oh, tadi sih. Tiang karena tsunami di Buleleng. Ah, tsunami kéngkén? Ibi ada gojot-gojot tengah ini. Gojot-gojot kéto. Sing ini saja gojot-gojot tuh. Aing tengah ini. Oh, kéto. Mun begitu kéngkén udah tadi bisa main yang kéngkén udah ngayah itu. Inggih, tiang jagi ngayah mriki. Acara apa adané, tiang sing nawang uli Pendagelané, uli Buleleng bisa nawang acara apa adané. Niki mantan tunangan tiangé ngebel iki. Oh, nyén tuh mantan tuh? Nika Nengah Ratmini. Wah, tunangan itu apa? Mantan tunangan tiangé. Oh, gitu. Ada bodoh tuh. Ah, bodoh inggih kalau ngisengin gitu. Oh, gitu. Mun ngudiang ke bisa nih, jak uli Buleleng ayo main jak ngéngkén gambar ya, sapu jak ikan bisa nih. Ah, niku ampun. Hah? Iya, cang orena jak Nengah Ratmini. Hah? Beli, beli. Mai ke Desa Blancan, ngayah beli. Hah? Sama tiang madepuk masih ngajak beli, kéto banget ya. Begitu, apa kota itu aja, nya, nya ada. Nengah Ratmini, ijo kadén negak nih, ali-ali itu di sing ada. Itu tuh urusan sama aja ke dia, aduh gitu. Memang lebar sih, itu tuh urusan itu. Wah, oh. Bisa. Ngomong lebar rusak tuh aja aku saja. Wah. Oh. Apa nak timpal nyuang masih? Oh gitu. Adané Zulkifli Hasan. Apa mana kita? Asalnya mau jadi menteri kebersihan jadi tuh. Oh gitu. Oh. Nah, tanya. Tenang, linggis-linggis. Ulian kurang aning orang. Apa Lengah Ratmini apa Rukmini adané satu. Jangan lah masih tulangan ini. Nyén adané. Oh, yang Yustini. Ah. Janda tuh. Hah? Adi patuh kliané di. Iya kan, jadi ini undukan nih. Ah, sing dadi dia kan. Dia kan. Ada mau nyama. Oh, ada yang tes, nyén, nyén, nyén. Tes nyuang itu. Baik. Pesaing nih. Oh, saya sih kan yang penting udah jaga gitu. Eh, dados pesaing nanging. Nah, jadi kan ngayahin aku kan bisa. Mesti dong apa ingat gitu. Sing jadi main aja. Oh, gitu mau cekak gue marah anu masih udah. Ternyata. Kalau boleh Buleleng sih megang anu ya. Man penapiang niki Gumi Kintamani aing dingin nih. Oh, sing kamu sih Kintamani? Gesit. Oke, itu. Untuk di Buleleng ini angka-angka dengan angka-angka itu aing kebus nih. Yo, Rukmini lagi cabut. Nah, Rukmini bikin ampeknya beli nah. Beli kangen, kangen cah. Ya sih kalau ngencet ya kalau ngentut. Apa sih, pernah? Makanya dah, lu dah. Jangan ngetes tukang kupang kan lu. Oh, ngetes lah. Coba, coba. Coba, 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 cek. Gak ini aja ini. Wih. Dia jepok. Wih, kuat ya. Nah, Kang Wal sing mana dia, cang sing mau bekel, mai. Tunggu sepan, sepan, das kena tsunami, melaibin, iya. Melaib, cang, mai. Oh, gitu. Oh, begitu. Ini kan sebelum melaib, dia, sebelum melaib ke dini. Belum melaib ke dini, itu apa? Nengah Ratmini ngorain ada karya agung dikirim ke Sebancan. Nah, begitu. Tuh, coba kata cai ngayah, main sih, itu. Ah, ngayah. Yang tukar nonton karya agung. Ini malu. Nggih. Men jani jeng uling dunia ngomong, nyén ada cai itu. Cai ini tuh nyén ada nih gitu nih. Cang. Oh, cang orang irengan benar kita ada nih. Jadi siapa ada cai ya? Wah, kamu lim derek lengah gini. Bekelo jangan di rumah sakit jiwa aja. Irengan, kemarin mau takon kan kabur. Eh, ini pada memperkenalkan diri masih. Oh, koné. Oh, jadi kan perkenalkan dirinya nawang gunane ada ngelesin kucit, ada bulanin, pas, ada nganten, Bang Alio bondas nih. Kurang cai ngubuh masih celeng. Oh. Jangan lupa ngomong, cing siap dulu. Oh, gitu. Oh. Tiang niki masta Pan Kabur nggih. Pan Kabur artinya pan artinya penonton, ka pan artinya penonton, ka artinya kami, bur artinya menghibur. Pan Kabur artinya kami datang untuk menghibur penonton. Gitu. Hei, tepuk tangan dulu. Oke. Ini baru ya singkatnya ada naik belah nih. Begitu sih itu. Titiang saking Setu Bondres, Belog, Polos. Ratu, oh, Belog, Belog, Polos. Belog. Belah. Tenang aja, dong, Mas. Dong, lu mau ngomong aja, marah Setu Bondres. Belog ada napi to nuningin tiang. Belog dong pang polih ngayah dini ngibur ida dané. Dumugi ida dané jebos kayun kedék, kayun ijo kan gitu. Polos, polos artiné bin jebos gitu. Lego ya, iya ni ada nah. Bang Komang Lember ngemaang lim bensin katunas. Sing ijo itu ketagih biasa gitu lah. Oh, ketagih. Oh, ini deh. Ketagih. Zaman jani sing ada gratis. Oh, itu mah yang encah kan mayah. Ingetang tuh di ya, ring Komang Lember itu. Sing ngayah jani. Apa bisa? Aja kar ngayah né cang nang ngelah timpal ini. Nah, apa tuh? Adané Wayan Balok ijo kadén. Oh, kengken tuh. Kita mana aja minum di Seririt. Oh. Nganti ngeririt. Oh. Jumprat-jumprit. Jumprat-jumprit begitu nagih yo. Terus apa punya bedik. Oh, beli Sprite. Ah, sing beli Sprite. Fanta beli tuh. Ah, begitu. Dia demen karo warna oranye. Oh, di tajuk dak macan tuh. Ah, tuh, Bang. Si nawang dak macan. Sing. Nah, kan kopi cantik. Oh, itu, wah, begitu beli. Cang sing bani kena jegég. Ah, begitu. Ikin cai usak. Begitu. Oh. Oh, begitu. Apa cerita, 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 Bang? Dah, Bang, cerita, i Wayan Balok. Ajak tiang karaoke. Apa karaoke ada misi, misi dikit-dikit itu. Ah, sing. Ini belum dikit gitu. Ah, sing tuh, lén. Oh, mana yang ada? Ini karaoke nih, cara ding, ding, ding. Ah, beda. Itu nge-request ya. Ah. Lagunya sedih, sebet tiang ninguan. Beda. Lagunya niku Sabar Malu. Bisa sih begini gitu. Bisa bedik-bedik ngerojangin malu gitu. Itu sekarang bang larangin apa sih? Ketut Petruk ngoré di rumah sakit jiwa. Nah, ini dah nah kan. Oh, pasti bakal deh. Ayo niki, dawuhang tiang sareng ida dané sareng sami. Ya niki lagi makta request nih Wayan Balok. Matembang, Matembang, Bali, Bali Aga, lekad di Bali, mati pun di Bali. Mangkin niki tembang tiang, ane request sareng Wayan Balok majudul Sabar Malu. Ah, niki ring penonton sareng sami, niki wénten penyanyi baru, adi bunga tiwuk. Sané matembang, dua judul Sabar Malu. Durusang. Ah, nggih, sedurunge titiang matembang niki. Pak Balok, ija niki Pak Balok. Tepuk tangan dulu Pak Balok. Ini ada di rumah, coba deh. Nggih. Sami lo bisa deh. Ayo. Yén makita bubuh kal belian. Aduh, dok sabar. Yén makita rujak kal alihan. Nanging yéning adi nagih melali ka bulan, ampurayang.